En outre, elle eut ce droit que nul autre n'eut jamais d'accompagner le roi dans son jardin secret. Quel merveilleux décor, les oiseaux chantaient heureux pour ses médailles d'or et pour ses jolis yeux. Elle était si gentille pour qu'elle sache et bénissante. C'est si gentil pour qu'elle sache obéissante. Le bon roi la guida dans son enchantement. Soudain, il la quitta pour un besoin pressant. Loin. C'est alors que le loup, sorti de sa cachette, épondit tout à coup devant notre fillette. Les jambes à son cou, elle détala de son mieux. Par bonheur, le loup était déjà un peu vieux. Derrière un grand buisson, elle put se cacher. Le loup tournait en rond. Était-elle sauvée? Suspense. Mais elle avait si peur qu'elle se mit à trembler. Et les médailles au malheur, se mirent à teinter. Le loup n'était pas sourd, comme vous l'espériez, et comme un petit four, il n'eut qu'à la croquer, parce qu'elle était gentille, ponctuelle, sage et obéissante. Elle était si gentille, ponctuelle, sage, obéissante.